Nyob zoo, no ces yam peb tuaj Thoo Muv na, tab sis mas peb ntshai thaum peb tham no peb hais lus yau xwb, es peb tsis tso dab tsi rau li os, ces mus plev yawm tab sis mas yawm tiv, yawm tiv tiv tau yawm tiv, twb plev plev yawm tej tes tej caj npab tej ntsej muag tej, tab sis mas peb nqhis dhau ces yawm thiaj li cab pees muab kom tau ib qho rau rau peb niam tais peb ua tshuaj xwb no na. Ces caum peb saib seb peb muab muv tau npaum li cas thiab peb ho coj muv ua li cas na, seb nej ua puas thooj li peb ua. Nyob kiag ntawd na. Yog yawm txiv thauj lub qhov me, cov mus qhov loj yom. Thaij lub feb. Tshaib tshaib. Thauj lub qhov me lub seb hauv loj yom. Lub qhov me zog na. Mas kav nyob ze rau nej txiv tso, tso qhov. Tshuav cov saud thiab yom. Tshuav ntau sab lub qhov me na. Thauj koj thauj kom qhov loj zog ho thauj. Nyob kom ze ze. Tsis ntshai, tsis ntshai, tsis ntshai. Nyob kiag no, nyob kiag, nyob kiag no. Cov no nws tsis ntxhov neeg. Maj mam muab, maj mam muab, cov koj xob ob poob, xob ob poob. Tuav tau, tuav tau. Tus thauj xub sab pem niam tais. Tus xub sab pem thiab. Thauj xub xwb. Ib sim neb mus txog nrad neb muab lim niam tais. Tuaj peb sawv daws ua ntag los. Cov xis cov niag mov mas xis saj yom. Muab daim dab tsi tso plhuav ces nws ya tas, muab txiav kiag muab tsawb tso plhuav ces nws ya tas muab nws khiav plhws muab txiav muab tsawb tod los pua tso plhuav ntag ces. Xub tod no, tab kuv tuav tus ib niag muv teg plev kuv no ntag. Koj tus ntiv tes siv o li koj na, los yog tus ntiv tes zoo koj na. Tus ntiv tes zoo no. Hnab tes yas. Ntawd yog kev xaum lawm ne. Cov daj cov dawb, mob tav. Cov zoo no yus tuav raug ces thiaj li tom los. Mov koj na, mov koj loj na. Yus tuav raug thiaj li tom yus yom, pheej plev yus yom. Tsis nqa ib qho dej tiag. Muab no dej, tub muab tag pas no nrog tus ntxhais dej. Hnub peb sab hov ne. Ces ib sim ces muab, mas muab lim cov niag mus pov tseg. Muaj kawg tab sis koj muab nws ntxuaj es nws tawg tag xwb. Tsis ntau kawg. Cov nas nyob qab ne. Muab ntxuaj es tsis tawg tag huv li xwb. Lub qhov me zog niam tais yom. Es nws es lauj los ces tsis ua dav dav tsis haum, yawm txiv ua kom haum los ces nws thiaj tawg. Thaum niag ntxawm Ntaj tias nws mus xa uas Hwm Looj tus npawg tuaj rau koj es koj hu rau Hwm Looj es kom lawv tuaj mus hais pem lawv no. Hais pem qhov chaw nws nyob na. Lawv tsis tuaj no ces nws mus nram Thaib xwb no. Ntxawm Ntaj tshaj Suav, niag poj niam yuav nrauj. Es yuav kom nej tsa tuaj. Tso peb poob nyiaj muag tas tso peb os na. Puas yog niag hais tias kuv tseem yuav es khiav lawm nej twg pom kom los no los? Ntawd yog Ntxawm Ntaj. Ha? Yog niag ntawd yog Ntxawm Ntaj. Hnov nws nkaus nws tias nyob ntawm, nyob ntawm Fim Lees no tsis yog. Ntawd tsis muaj kwv tij kab nyob tid. Hais tias, koj txiv tias kom ib tsam ib ce kom koj hu mus rau niag Hwm Looj es, thiab niag Hwm Looj puas coj tau nws mus pem. Hais tias coj tsis tau ces yuav mus nram Thaib. Es niag niam ntxawm ua twg os? Khiav lawm. Khiav ua twg os? Yog niag nag hmo nws tias, kuv poj niam nyob tom Vias Phab Tha Nais, kuv coj tuaj nrog kuv nyob sab Thaib no es tham tau hluas nraug khiav no. Ntawd yog Ntxawm Ntaj na. Ua pom hauv peb. Kuv khwv yus tau txhov xam rau tag los tsam khiav thiab. Es saib nkaus thaum ub niam ntxawm Ntaj hlob twb tsis zoo ntawd sub ne. Ntawd kawg na. Nws nyob tid nws rog rog. Yog li ntawd ntshe ho tsis paub rau qhov tias nws rog rog no xwb. Rog rog nws zoo kawg. Cov no nws nyob nws no los? Mus ntau xwb yom. Cov muab tau rau saum thoob pem los. Cas tsw tsw ntxhiab yom. Mus ntxiag. Hnub tias tsw plej mus ntxig ces tsw zoo no mus. Plej mus. Nyob pem zos liaj. Es dab tsi, es yawm txiv neb ua neej tsa los? Nws yog Nkauj Hmoob Thoj ne yom? Yawm txiv neb ua neej tsa? Yawm txiv ua neej tsa, yawm txiv wb saib wb pab no ces wb nqa nyiaj mus nrauj nws. Nej niam ntxawm Ntaj hais. Wb pab. Kuv tus txiv tias twb o o lawm tiag. Lub tsev. Thauj xyoob pov tseg. Koj yuav nws hauv no. Koj muab tshem kom tas. Koj muab tsa ces zib los nws thiaj. Zoo muaj lub lim lim, muab nchuav kiag lub lim lim yom. Cov no lawv txiv qhov muag o o. Koj mus a sob. Koj qhov muag pom kev saib puas pom dej muag, muab dej muag. Yog o mas tsam no mas yog. Yog kawg yom, yawm txiv yom. Ua ntau vij tsam mas nws dav dav puag tod tsis pluas ti yuav yom. Yog tsis ntoo yog Kawm Xaum lub, yog Kawm Xaum muaj ib lub na. Yog Kawm Xaum muaj ib lub nco qab mus qev, yog Kawm Xaum lub koj ntoo os. Kawm Xaum muaj cov muag kawg. Ib zoo nkaus cov kaus mom no mas tuaj. Ib thoob yam no, ib qab thoob nram no thiab. Es nws muab ua no tag mas nyem los? Me nyuam, mus laus pais quav rau ua cas? Khaws cov ne, kuv mus no ces no peb ua noob peb yuav tau. Es cov niag lawv ntaus ntaus, tus tuav ncuav lawv ua cov yog cov no los? Ua cov no xwb mog. Tab sis yuav tsum muab hau puas yog? Muab hau. Muab hau ua tas mas tseem muab rhaub kom yaj mas muab ua, muab ua thooj cia na yom. Ua nyob kawg, ua mas xav tias tsis nyob, ua mas nyob kawg. Tej me no tseem tshuav zib hov. Noj ntshav. Muab koj tog zaum thiab. Muab rau koj nyem. Koj nyob nws thiab. Liam peb tom. Peb tom. Yog kuv koj tsis lab xav, kuv twb yuav pais tim niam loj lawm. Txawm tho mus. Mov ces xob nyem, mov ces muab cia noj. Yog ntawd kuv khaws thooj daj daj rau hauv no los, thooj daj daj no. Thooj no ne, mov los. Peb nyob ob hnub peb hnub tej mas los laj qeeb cov niag me nyuam me ntsis. No ua npua yog lub hlab los yog cov me nyuam? Niam ces hais tias zoo no mog. Es pais peb hnub Xyooj los twb rov qab xa Xyooj pais dua ces mam li mas muab kiag pais mas. Daj daj ntshe muaj me nyuam xya yom. Nyob tag tseem muab nyob. Muab cov zib. Cov zib coj nyob. Mus tsuag tsuag lawm. Muab cov zib nyob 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 tag ces mam muab ntim ua tej hwj mas thiaj li yog tseem zib xwb os. Nej puas, cov puas xis me nyuam muab nws ua toob no. Nej puas muaj nws xis os? Koj tsis xis, kuv tsis xis a. Kuv tsis xis os. Muab nyem ua toob, nyem ua toob li cas? Coj mus nyem, nyem muab coj mus hau no. Ces zib, zib nrog nrog ntawd vas. Koj tsis nrog nrog koj tsis ua tom no thiab nrog tom no. Peb noj mov tso. Peb noj mov tso, ua ntev. Noj mov tso. Tes vas nrog nrog koj coj no. Niam noj mov, noj mov ces noj tsuag tsuag ces wb mus suav ntxiab los ces peb pais pem toj siab. Pais toj siab tag na. Rov qab mus pem hav qab tua. Koj puas pais? Pais ces pais. Noj mov, los, los noj mov tso, noj mov ua. Tag. Twb tsis tuaj tim no es nws khiav nws ib qho kom yus mus es hais kiv. Cov ntxhias no, cov ntxhias tias neb muab cov no, cov no puas mag a niam? Tsis mag a, ob, cas peb tsis tau noj li. Ntxhias tsis noj, ntxhias puas rov qab muaj na. Khoom los, khoom tsis tau. Es kuj pais cog tshuaj. Cog tshuaj mas. Cog tshuaj rau tom qab ces muaj mam li. Caiv no mas yus yog tus txiv paj tiv npav yom. Yus tus txiv tsis paj tiv npav ces lam tias caiv caiv cov zib mus muab tab peb muab hauv qhov ntoo los. Tau lawv txawj ua lawv muab ua ib yam no cia thiaj li zib thiaj tsis qaub tsis piam no na. Tas niag muab nyob nyob tau yam no ces muab cia kom txias, muab ntim hauv tej hwj ces muab cia tau ntev ntev na.